Hi guys, welcome back to my YouTube channel once again. If you don't know me, my name is Yang aka Bomb and you're watching my YouTube channel Makeup Story by Yang. So ngasigi video city all about oily face da matte ke makeup asi matau karamna tawgadage haiba adugi matangdani iduna mayamna su hena khangbire koi gi mai se fazana cleanser mana clean tok piraba matungda koi na season zakadori ba asi gel moisturizer Pond's ki gel moisturizer se lobiraga koi gi mai da taibiro koi na gel moisturizer season ri basi kari gi no haiba matamda koi gi oily eva mai asidi hena oily oiraktana bigi damakta koi na oil extra oil yautaba product season na ba khona bigadabani khudamoin harbada oil free product koi na moisturizer gel moisturizer se oil free product amani aduduna maram orakanda koi gi mai sisu Sapmana na hydration B aduga mithakta koi gi mai sisu oily oilakta baduna maram orakanda koi gi mai si long lasting koi na makeup tawriba si long lasting oheli aduduga hena koi gi mai si phazale aduduna koi gi chimbana sisu same thing Nevia ki lip balm se lobiraga hydrate PBU happy koina lipstick sanga ko matamda horen kangaga leidana bikidamakta mathangda Swiss Beauty gi eyebrow setting gel asi laujare aduga sidagi koina spoolie ma pairaga gel si lokthok piraka koi gi bisum sida step adu sempiro koina bisum si pharaga leiba hena koi gi yamna thaba bisum sing se yek panungai tabani aduna maram oirakanda koi gi bisum yamna thaba sing se sigi gel asina hana smaina napsalalaga set tawraga thambi khraba matungda koina mathangi bisum yekpagi pot assist tawbiu aduga koina smaina tawkhraba matungda aina Etude House tagi sigi eyebrow pencil se laujare brown machu ki aduga aina awat pa koi gi bisum hogdaba area natraga koina semtokning ba shape sing adu masigi eyebrow pencil asina kapok tawtana smaina tawraga yekpire same thing asongi nakan su aina awat pa semtok chaning ba area sing adu khakta da smaina yamna natural oina lainana bigi damakta aina bisum se yekchare aduga mathangda koina Inside Cosmetic ki HD concealer sigi full concealer si full coverage concealer si laujaraga akhoi gi flat oiba yamna parap tawpa brush amana smaina khoi gi pisum gi hek makha sida masana na leinana bigi damakta line ama chingbiraga smaina kakpiraga khoi gi pisum hentok ki ban thaka khoina semtok ningi ba shape to tana na bigi damakta sigi concealer kitang light oiba concealer sina khoi gi pisum makha sida smaina tok dana flat brush sina chingaga smaina yekpirani aduga same thing somgi na consider su smaina line ama hana chingthok piro khoi ki pisum se shape amada pa chumna leina begi damakta duka ariamba duna khoi ki mipanda chingtha piraga khoi ki samana na machu se ubada yengba nungaina begi damakta singdha biro aduga mathang daina tawjagadori basina same concealer Inside Cosmetic ki full concealer steki same concealer si khara lauraga khoi ki mipanda henba khara amu hapchan jare smaina tawdana khoi ni mipan sida smaina hapapa matungda sina happy basi karigin hamna tamda horen eyeshadow tharako matamda mayek seng na unana ba amati matam kuina chatna begi damakta ne smaina piktak tawba concealer ki brush ama lobiraga khoi ki mipanda taikriba concealer sing asi fachana mapung phana blend thokpiro khoina blend tawba matamda yamna seamless oina flawless oina tana bigi damakta mamut tana matam changna kitang masana na tawbiyu aduna tataraka di horena khoina eyeshadow adu yengba phasaroi smaina khoina floppy oiba brush ama lobiraga Inside Cosmetic ki non-transfer liquid lipstick sidagi magi set maming asina joyful kawi aduduga magi lipsticks range sina non-transfer liquid lipstick ni masigi lipstick ase matte lipstick oibana maram oitara kanda koina yamna soft oiba aduga yamna blend tawda sunungai ba aduga matte oibana maram oikanda aina mitta thajabani lipstick ama hektana thaba haibasi kitang nungai ba wat kani adubu sigi lipstick asidi yamna smooth oiba minute second 10 fawba blend tawba yaba yamna smooth oiba yamna nungai ba aduga magi set asisu akoina brown machu orange kitang changaga yamna phajaba brown machu oibiki damakta aina eyeshadow oina seasonabani mayamsu try tawiba yai eyeshadow seasonabagi mahuta smaina yamna nungai ba multitasking oiba pochei sing asina eyeshadow oina seasonaba lipstick oina seasonaba dunga si aina ni blush oina seasonazagani contour oina seasonazagani sigi lipstick range sing sidagi du mayam yeng tabi karam ba set no kamaina seasonagadoi haibadu ai mathang ucharake smaina khoi gi eyeshadow asi smaina kabo khoi gi mifam taribe area sing aduga khoina smaina kitang semtokning be area sida smaina mapung phana blend tawkhraba matungda aina tawdoisina Mama Earth ki sigi kajal se brown kajal se yamna soft oi aduga ma ki brown machu naina eyeliner oina seasonary basi karigino haiba matamda akhoi gi mid sida haitringai da natraga akhoi yamna thuna kening ba natraga masana na uhaning boy taragadi amuba yekpiganu brown sina yamna phajabani yamna chambani yamna cool oiba yamna ingba machu oina tagani akhoi gi midta matam
punamakta akoina khangalabiu hek amubana yamna thana yesangrade akoigi mitse ahan gi mamit malani aduka yamna hearts oiba yamna akoigi machuje yamna yakpa yamna hajan bado akoina tawdana bagi damakta akoina sigi brown sina gi mitlu ani tainaba mikha ga mithaka tainabam sidagi tapna tapna pukhatpira aga akoigi pa horibe area singa sida smart tawbira ga akoina smaina eyeliner se chingthok pirakani akoina karigumba hetringai da eyeliner makhal makhal sing season ruba taragadi thabak chalamdai da soikrabadi matam mangba khoi taithokpada matam mangba khoigi sounding tension mayam ama laibani aduduna durgi mayam ado tawdanabagi damakta thoktanabagi damakta smaina brown pencil sina yamna chamna yekpa hana tambiu ina tawjariba si agi hana lauraga matum taraga laiba misdagi kitang chingthoga kitang cat eye romda mananabagi damakta ina mitlu romda su kitang chingthoga yekthok chabani duga asom mit matai su ani se khena bas ubi kitang changtor ai commit se smai tawdana ina yekchare aduga smaina yamna paba flat brush ama eyeshadow brush ama lawbiraga ina husik sangiba kajal city yamna thana laibani na mapa do ina kitang smooth oina ununabagi damakta segi brush ina blend smart stock thok chabani ba kitang wow na kitang smoky oin una bagi tamak tas minus mas tawre mathang jide aina inside cosmetic ki cream highlighter ne se ki inside cosmetic ki cream highlighter sina kitang parap tawa brush na lawbi raga floppy oiba parap tawa brush na ki eyelid sida kitang langkhalaka shimmer oina laina na basigi highlighter sina ki mit mathak sida yekchere smaina kabo yamna ka hena na tabai ki mitlu mithak asida smaina highlighter sina kabo sangbiraba matungda aina same thing with animak sigi highlighters in smaina highlight tawbirani aduga akoina smaina mitse loikraba matungda akoina primer ama lawbire primer sisu oil free oigadabani matampuna makta aina lawriba primer sina inside cosmetic ki 3-in-1 primer sisu oil free primer ni aduna oily oiba mi singna sizinabada kashu kaide oil free primer natraga mattifying primer akoigi mai sibu kangjan hanba mattifying primer sizinabiu aduna sigi oil free primer se sizinajare aduga mathang asidi khoina color correcting rom da amuk mai onsil asi ina inside cosmetic ki color correcting palette asi lawbiraba matung da khoina lairiba dark circle discoloration dark spot natraga mahing kari pa jaga sing sida khoina orange machu ki color corrector si bu lawbiraga khoina smaina khutna natraga brush na smaina khoina orange machu sina mahing natraga khoigi lairiba dark circle khoigi discoloration mayam asida smaina orange sina phajana blend tok piraga mapung phana smaina taibiraba matungda akoina foundation ase taibigatabani ba mapung phana blend tawbiro mapung phana koina tap tawsanbiraga mind absorb to halaga ganghalaba matungda koina foundation season abiu ne season zakadoriba foundation ase same foundation aigi inside cosmetic ki HD foundation dewy foundation sine aina explain tawida so hijack re akoina matte foundation dadi dewy base na su hoba yai adubu oily oiragadi hobiganu matte na hobiyu aduga akoina mai se dry oiragadi dewy base na sum hobiyu aigi mai se di yam kana oily oide combination ni oily to combination skin ni aduduna maram orakana ina dewy foundation ase asum season abi baniba mayam su khoina oily oiragana khoigi dry oiba matte oiba foundation season na ba hotna biu haibadi Maybelline gumba adagi khoigi kitang mattifying oiba foundation makhan mayam ama lai mayam su asum season biu aduga yeng biu aduga try to biu adubu sigi dewy sit tairaba phobada akoina foundation ase khoina horen matte ohenba adum yai ba aduna makha na mayam yeng biu karamna matte ohela kadoribano haiba adu smai tawdana khoina khutna haifet mai da taibiraba matungda smaina brush te paibiraga khoina area khuding makta khoina blend tok pikani khoi ki mai khadang samgong na chingba duka ngasidi aigi sigi foundation ase yamna full coverage foundation ne baduduna maram orga mi pan su smaina som tension gray aduduna aidu concealer season na jadre ngasidi oina di habidi horen matte ki makeup nina horen mayam mathakta khoi ki compact loose powder kari mayam ama su layer torakhini ba khoi ki matte oina na ba aduduna maram orkanda concealer gumba kai gumba yam ka haina thajan ba su kitang keki oiba khotpa tawbanina aduna maram orkanda ina ngasi concealer season na jre khoina smaina narum adagi khadang adagi ngak singa se koina foundation blend tawba matamda yobiramba kaupigano smaina lairaba matungda koina mathang season na jagadoriba asina sigi inside cosmetic ki ngasai gi ain hajekiba same range tagi molten pink market set sina molten pink kawe ngasai gi non transfer liquid lipstick ki range tuni chapmana inside cosmetic ki sigi lipstick sisu yamna blush
थाबा मतमदा यामना फजबा यामना चंबा लिपस्टिक मखन अमा ओइबेगी यामना स्मूथ ओइबा लिपस्टिक मखन अमा ओइबेगी इना ब्लश ओइना सिजनबने ब्लश ओइना सिजनरिबसि करिगिनो हाबा मतमदा सिगी सिटी मैट लिपस्टिक निना होरेन अखोई ऑयली ओइरकवा मतमदा अखोइगी माइ सिंग असे मूव तौदनबा अखोइगी मतम कुइना लेननबा अखोइगी मैट ओइबा पोटनिना ngसाइकी मैट ओइना माना ब्लश सिंग असे मसा नाना लेंदन लेबदा यामना मतेंग पांगबा यामना नुंगाइबा मल्टी टास्किंग ओइबा पोटनी दुतुना अखोइना माइदा सिजनबा मतमदा ऑयली ओइबा मीगी ओइनादी यामना कानाबा पोटनी हाबा अतै फाउंड अतै पाउडर ब्लश कुंबा क्रीम ब्लश कुंबा सिजनबा बुदी सिगी मैट लिपस्टिक सिगी पोटनी यामना फै दुगा मथंग आइना सिजनदोरिबा ngसाइकी सेम रेंज इंसाइड कॉस्मेटिक किसना कंटूर ओइना सिजनजबनी सिगी ममिंग सिना अखोइगी टॉप नोट्स कवै मागी सेट ममिंग सिना सेम रेंज सुदगिनी स्माइना इन कंटूर तगदब एरिया अखोइगी माइ अदगी खदांग नातोन लाइबक मथक खितंग तुका चिंबान मखा से अखोइना खितंग ममी ताहनिंगबा सेट सेडो लेहनिंगबा एरिया सिंग सिदा स्माइन तौदना तैबिरबा मतुंगदा स्माइना येंगु मयाम यामना स्मूथ ओइना ब्लेंड तौगिबने लिपस्टिक ने हायरगा अखोइ स्माइना नपसलगा अखोइ मफम लेंगतबिदा लेतबने को यामना स्मूथ ओइरगा खितंग वार्म ओइ थोरकपने अखोइगी माइ सिंजे सेडोगा काबो काबो तारका याम कन्ना हेंसिनदबिदा याम कन्ना याक्सनदबिदा स्माइना यामना स्मूथ अदुम ओइ थोरकपने बको अदुना इन सिगी लिपस्टिक सिना ट्राई तौरबा मतुंगदा एक्सपेरिमेंट तौरबा मतुंगदा इन सिजनजबने मयामदा सिजनबियु मयामदा यारे हाबा इन एप्रूव तौरबने बसिगी लिपस्टिक से मयामदा कानै हाबदो स्माइना मल्टी टास्किंग तौबा मतमदा अखोइगी नोस सिसु यामना हाजलगा लेतबने स्माइन तौदना ब्रशना स्माइना लोमक ब्लेंड तौथोकपिरो ब्लेंड तौगदबे एरिया सिंग अखोइगी लिपस्टिक तो हापखिबे एरिया सिंग अदुदा अदुगा मथंग सिदा अखोइना स्माइल लेख्रबा मतुंगदा सेटिंग पाउडर लूज पाउडर ने सिजे मेबेलिन फिट मी मेबेलिन गी लूज पाउडर ने माकी सेट सिना लाइट सिना एगी मिपान एरिया से थाजगदोरी बने अखोइना पाउडर लूज पाउडर से कमाइना थागदगे हाबे मतमदा अखोइना पप अमना स्माइना लौखत पिरगा हेक्ता माइदा थाजनगदबा नते स्माइना पाउडर से लौखत पिरो दुका खुद अमा सिदा स्माइना लोइना पाउडर फाबा सिंदो नपथोक पिरो दुका अखोइगी पाउडर पप द लेम हौरिबा पाउडर सिंग अदुना अखोइगी मिपान नोकबा मतमदा वांगांगबा मतमदा यामना क्रिस थोकपा यामना फाइन लाइन थोकनबा एरिया सिंग अदु खक्तदा अखोइना लूज पाउडर असे नापीगनी हाबेदी अदुगुंबा फाइन लाइन नत्रगा यामना चखै लेबा जगह चखै थोरकपा जगह सिंग अदुदा अखोइ थोरक्तना बनी अदुना मरम ओरकान अखोइना पाउडर थाद्रि कांदा यामना हाना स्मूथ ओहेनबियु चखै लेरबा मथक्तुदा अमुक हेना पाउडर से थाजलुबा मतमदि चखै दुम मयक सिंग थोरअगा अखोइ फाइन लाइन सिंग दुम मयक सिंग उगनी अदुना फाइन लाइन सिंग दो हाना ब्लेंड फजना तौथोकपिरो स्मूथ ओहेनबिरो अदुगी मथक्तुदा अखोइना लूज पाउडर से तैबिगदबनी हाबा अदुमाय तौदना अखोइना नोकपा वांगांगबदा यामना लेंगबा जगह एरिया सिंग अदुगा हुमांग यामना थोकपा एरिया सिंग असिदा अखोइना मेट ओइना लाइगिनबगी दमक्ता स्माइना पारपना लेमहौबसिंग अदुना अमुक लोइमक स्माइना नपथोकपिरो अदुगा मथंग सिदी अइना स्विस ब्यूटी की कंटूर पैलेट से लौजरी अदुगा सिदगी यामना वार्म ओइबा सेट से लौजरगा अखोइना ngasai वाटलौबा मिखा की एरिया सिंग असिदा अइना आई शेडो खरा पिबिरनी स्माइल तौदना अखोइगी मिटलू अखोइगी पा मिखागी पा हौबा लोरकपा एरिया सिबाउता अखोइना स्माइना ब्लेंडिंग ब्रश सिमा लौबिरका अखोइना ngasai की आई शेडो थाकिबा आईलाइनर येखिबे एरिया दुबोक फॉलो तौबिरका स्माइना पारा अपना चिंथोकपिरका येकपियु यामना पाबा यामना ब्राउन चंगबा कंटूर की सेट सिना तौबियु अदु नत्रगा तारगदि यामना अमुबना तौरुरदि मकु मानबने अदु मानदनबगी दमक्ता कितंग शेडो दु लैनबगी दमक्ता सिगी कंटूर सेट सिना अखोइगी मिखा येकपिनिंगबा मी सिंगना मिखा स्माइना काबो काबो आई शेडो दो मथक्की सिगा ब्लेंड तौसनमिनरगा अखोइगी आईलाइनर सिदा फॉलो तौरका अखोइना स्माइना मिखादा थाबिगनी अदुगा मथंग सिदी सगी हाइलाइटर सेट यामना पाबा यामना लंगदबा हाइलाइटर सेट सिमा लौबिरगा अखोइना अखोइगी पा हौरिबा दुगी मयाय अखोइना हुजिक सेट बिखिबा दु योहंदबिदा पारपना चिंगगा अखोइगी मिफम मिटलू ताबसे मिफम ताबसे अखोइ लंगगा लेबिस यामना फजबनी अखोइगी मिट से यामना मकालाम अखोइगी मयेक थोकना उबनी अदु उनुनबगी दमक्ता सिगी सिना तौबिरो अदुदगा अखोइना इनसाइड कॉस्मेटिक की फ्लॉलेस फिनिश HD सेटिंग पाउडर सि लौबिरगा अखोइना ngसाइगी पाउडर लूज पाउडर थाकिबे एरिया सिंग अदुदा अखोइना मेटिफाइंग ओइना लैननबा अखोइगी माइ सिबु लॉन्ग लास्टिंग ओइननबा स्मूथ ओइननबा अखोइगी सिगी सेटिंग पाउडर कॉम्पैक्ट पाउडर सिना अमुका हन्ना स्माइना काबो काबो सेटिंग तौबिरो ब्रश अमा पाइबिरगा अखोइना सिगी तदि पपना तौबिगनु ब्रश ना काबो काबो अखोइना फजना स्मूथ ओइना लेहनिंगे पे एरिया सिंग अदुदा सिगी स्माइना लोइमक सेटिंग तौबिरो मथंग सिदी अखोइगी मार्स कॉस्मेटिक की ब्लश ने मागी ब्लश सिना फ्लश इन ब्लश टाइप मागी सेट ममिंग से आई डिस्क्रिप्शन दा लोइमक लिंक हापचरमगे प्रोडक्ट सिंग असे डिस्क्रिप्शन दा चेक तौबियो अदुगा ब्लश सिना अखोइगी ngसाइगी
lipstick na taikiba area to the kitang akoina mayek seng na una na bigidamakta siki coral set sina kapo smaina plus te kapo akoigi dimension oina laina ba khoi ngang tak layer di phajaidan atuduna powder sina oina happy bani kitang mayek thokna na bigidamakta smaina plus sina hakhroba matungda akoina mathang tawdoi sina ngasagi same Swiss Beauty gi siki contouring palette se lobiraga akoi floppy oiba smaina powder brush machine tumtak laiba powder brush ama lobiraga akoi gi cheekbone gi makha sida akoina kapo smaina tawraga warm up tawhanjabani siki contour sina yamna henjanna thagadabana te siki powder siki aroiba saruk machine tumna lairiba sina akoina para na sina yamna for speed smaina yamna soft oina para na koina smaina koina set pini mesaga sing atuda piraba matungda koina smaina lairani smaina lairaba matungda koi smaina koina lip contour tawduni ina lip contour tawda season na jariba asina mama arting woody brown kajal sini saki same aina mit season gi batuni ina haiba adukumna hojik su multitasking oiba koi mit season ba yaba koi gi trend su lip liner ina season ba yaba sikumba product sing se mayamna soidana try tawbiyo koi gi pesa yamna save oibani aduka koi yamna kanaba adagi koida makeup yamna leibagi su koi thibadazu yamna thabakta thengmani adu smai tawdana ina lip liner sek chakre aduga lipstick sina same inside cosmetic ki lip balm palette tadagi siki O4 buff fiber set asi laujaraga ina khutsina asum smaina para na lip contour tawgiba akoi gi chimban gi manung sida koina simban sida haiba tare simban sida koina ina smaina chai thok chare tuga ina ngasai lip contour tawgiba ngasai gi line siga manana ba duga ina husik tawriba sina koi gi mid makhada mascara taibagi maong ne bako mid makhada mascara taibe se koi gi mascara 1 tuna taiba tara kadi koina hydribo or kadi natraka koina yamna nungai tabane bako haitaba haibagi wana tana koina adutuna taibada soikibase yam yawbane adutuna soidana basmaina tuijora ma lobiraga koina wandudagi mascara do lokhat piraga smaina koigi pada da chapasina hena phajabani hena sunungai bane ko aduna mathang sidi aina inside cosmetic teki lip gloss ama logjare koigi chimbans kitang thought na kitang kaino laina manga laina unana bagi damakta siki lip gloss sina koigi chimbal sida sangjan jare duka mathang sina tawribasina inside cosmetic ki highlighter palette sidagi aina highlighter kitang mais kitang healthy oina unana bagi damakta yamna ka henna nataba kapo akoina high pon leiriba akoigi highlighting area sing sida aina highlighter sing ase kapo hapsin jare laibak aduka akoigi khadang gumba sigi chiman mathak adagi cheekbone sigumba sai area sing da aduka mathang sina aina Swiss Beauty gi contour palette se munglauraga akoigi naton set se kitang pige naton set se piba matamda akoina brush paiba matamda aina paibise angle brush ama sijina biraga angle brush ki khwaidagi sangtorak pa area tuna mathak nga koina naton gi makha sing sida in uchari bismaina chingda pirakadam ne duka koina mathak lom da chingkatpa matamdana khadang onthoga aten ba sina makok thangalaga khoigi sumlom gi area sida smaina chingjan bi kidaba aduga khoigi eyeshadow aduga pisum gi makhong siga yanjan halaga blend of seminara ga khoigi notes smaina pibi gani the same thing nakan sisu koina smaina tawrba matungda mathangi sina Mars cosmetic ki mascara ma laujaraga aina ngasiki aigi pa sida mascara se sangjare koina smaina chomna keba matamdadi pa hapchalurai kadi pa hapase yamna heavy oina uraga khoigi mit na se yamna mushan graga kitang yamna heavy oibase khoigi mai nunga chana dana pa hapase kitang phajade bako aduduna maram oraga pa hapta bi de kitang chomna yamna smooth oina laina bi tamak taina smaina tawjari aduga mathang site khoigi makeup se long lasting oina degi matam kuina chatna bi tamak ta Swiss Beauty gi sigi setting spray se seasonaraga aina maista setting tawjare aduga sigi mathang daina kitang kanghalaba matungda aina ngasagi same inside cosmetic ki compact powder se lauraga khoigi mipans kitang matte oina lainana bi tamakta aina amuk kitang resetting tawjare khoina sigi fine line wayang daba area sing khoigi laibak oily yam oirakadaba area aduga fine line yam lerakadaba area sing asida aduga ngasigi final look matang asta lecture So ngasigi tutorial asitagi adobna kari khangjal hobagi kari tamjal hobagi habadu comment box sungsoi soidana ibiramu aduka ngasigi video asi kamdo bigi haiba sumayam gi mot phongtok piramu adu ngasigi video asiti matang solution jare matangi video gi damakta mayam sungsoi dana ngaibiramu subscribe to bitriba oiragadi video asibu yengbiraga subscribe to bakau pikanu adu ngasigi oinadi bye